Saat Anda merasa ingin bersin dan batuk, maka segeralah ambil tisu untuk menutup hidung dan mulut. Setelah itu, buang tisu pada tempat sampah. Bila Anda tidak membawa tisu, gunakan lengan atas Anda untuk menutup hidung dan mulut. Salam sehat bersama kita, RSUD Ar-Rozi, karena melayani sepenuh hati, inti kesuksesan kami.